Halo teman-teman, apa kamu sudah tahu apa itu advokasi dan komunikasi kebijakan? Kali ini, saya dan teman-teman akan menjelaskan beberapa pengertian dari advokasi dan komunikasi kebijakan. Mulai dari dasar advokasi dan komunikasi kebijakan, ataupun ada juga dari beberapa hal yang harus diketahui dari advokasi dan komunikasi kebijakan. Mau tahu apa yang lebih lanjut? Mari kita saksikan di sesi berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kopva Zada Azaria dengan NIM 11122000175. Di sini kami membuat video untuk melengkapi nilai evaluasi akhir semester di mata kuliah advokasi dan komunikasi kebijakan. Yang pertama, saya akan mulai dengan pengertian advokasi dan komunikasi kebijakan. Advokasi merupakan suatu upaya terorganisasi untuk memengaruhi kebijakan publik melalui berbagai bentuk tindakan, baik oleh individu maupun kelompok, dengan tujuan memperjuangkan kepentingan tertentu, terutama kelompok yang kurang terwakili. Advokasi berorientasi pada perubahan sosial dan kebijakan melalui pendekatan argumentatif dan persuasif, yang dapat mencakup lobby, kampanye, hingga pengorganisasian masyarakat. Sementara itu, komunikasi kebijakan adalah proses penyampaian informasi dan gagasan yang berkaitan dengan kebijakan publik kepada berbagai pemangku kepentingan, seperti pemerintah, masyarakat, dan media. Komunikasi kebijakan tidak hanya bersifat informatif, tetapi juga strategis karena bertujuan untuk membentuk opini, mendorong partisipasi publik, dan meningkatkan legitimasi suatu kebijakan. Keduanya memiliki hubungan yang erat dalam konteks perubahan kebijakan publik. Advokasi membutuhkan komunikasi kebijakan yang efektif agar pesannya dapat diterima dan memengaruhi pembuat kebijakan maupun masyarakat luas. Sebaliknya, komunikasi kebijakan yang strategis seringkali menjadi alat utama dalam pelaksanaan advokasi. Dengan demikian, sinergi antara advokasi dan komunikasi kebijakan menjadi kunci dalam menciptakan transformasi kebijakan yang responsif dan inklusif. Media dalam advokasi. Media memainkan peran sentral dalam mendukung kegiatan advokasi. Media massa seperti surat kabar, televisi, serta radio dapat membentuk opini publik dan memberikan tekanan terhadap pengambil kebijakan. Di era digital seperti saat ini, media sosial seperti Facebook, Twitter, serta Instagram memungkinkan mobilisasi publik secara cepat, luas, dan murah. Strategi penggunaan media dalam kampanye kebijakan mencakup penyusunan pesan yang menarik, pemilihan saluran, komunikasi yang tepat, serta pemanfaatan tokoh publik atau influencer untuk meningkatkan daya jangkau kampanye. Keberhasilan kampanye advokasi sangat bergantung pada kemampuan pengorganisasiannya dalam memanfaatkan media sosial sebagai alat distribusi informasi dan pembangunan narasi publik. Etika dan tantangan dalam advokasi. Dalam prakteknya, advokasi harus dilandasi oleh prinsip-prinsip etika komunikasi seperti kejujuran, transparansi, dan penghormatan terhadap perbedaan pendapat. Advokasi yang tidak etis dapat menimbulkan resistensi dan menurunkan kredibilitas gerakan. Tantangan besar dalam era digital adalah maraknya hoax dan manipulasi informasi yang dapat merusak proses advokasi. Oleh karena itu, advokat kebijakan perlu memastikan bahwa data dan argumen yang disampaikan bersumber dari informasi yang valid dan diverifikasi, serta menghindari eksploitasi emosional berlebihan yang bersifat menyesatkan. Advokasi di tingkat lokal dan internasional. Advokasi di tingkat lokal dan internasional memiliki pendekatan dan dinamika yang berbeda. Di tingkat lokal, advokasi biasanya lebih dekat dengan komunitas yang menekankan pendekatan partisipatif dan berfokus pada isu-isu spesifik daerah. Aktor yang terlibat umumnya adalah LSM lokal, akademisi, tokoh masyarakat, dan warga setempat. Sebaliknya, advokasi internasional melibatkan aktor seperti organisasi internasional, lembaga donor, dan jaringan global, serta menggunakan strategi diplomasi, kampanye global, dan tekanan politik lintas negara. Perkenalkan, nama saya Bagus Irsad dengan NIM 11122000124. Yang keempat ada praktik dan simulasi advokasi. Dalam perkuliahan, praktik simulasi kampanye advokasi memberikan pemahaman praktis tentang bagaimana merancang strategi advokasi yang efektif. Mahasiswa dibagi ke dalam kelompok untuk mengangkat isu tertentu, menyusun pesan utama, menentukan target audiens, serta
merancang media kampanye seperti poster, video, atau rilis pers. Melalui refleksi terhadap praktik ini, mahasiswa dapat memahami dinamika kerja tim, tantangan komunikasi di lapangan, serta pentingnya konsistensi pesan dalam advokasi. Pengalaman ini menjadi modal penting dalam membekali kemampuan teknis dan taktis sebagai calon advokat kebijakan. Yang kelima ada evaluasi dan dampak advokasi. Evaluasi dalam advokasi bertujuan untuk menilai sejauh mana tujuan kampanye tercapai dan dampak yang ditimbulkan terhadap kebijakan publik. Indikator keberhasilan advokasi meliputi perubahan kebijakan, peningkatan partisipasi masyarakat, pergeseran opini publik, dan terbentuknya koalisi yang solid. Pengukuran dampak tidak hanya bersifat kuantitatif seperti jumlah peserta aksi atau jangkauan media, tetapi juga kualitatif seperti perubahan sikap, pembuatan kebijakan, atau keterlibatan komunitas dalam proses advokasi. Evaluasi yang sistematis memungkinkan perbaikan strategi dan akuntabilitas dalam upaya advokasi ke depan. Advokasi kebijakan merupakan proses yang sangat penting dalam mendorong perubahan positif di masyarakat, di mana melalui pendekatan yang terstruktur dan komunikasi yang efektif, kita dapat memastikan bahwa suara masyarakat didengar dan diakomodasi dalam pembuatan kebijakan yang berdampak luas. Proses ini melibatkan beberapa tahapan kritis, mulai dari identifikasi isu strategis, pengumpulan data pendukung, hingga penyusunan rekomendasi berbasis bukti yang dapat memengaruhi pengambilan keputusan. Dalam menjalankan advokasi, strategi yang efektif sangat diperlukan, termasuk framing pesan yang persuasif, penggunaan narasi yang menggabungkan emosi dan logika, serta penyajian solusi konkret yang dapat diimplementasikan. Untuk penutup yang kuat dalam sebuah presentasi atau voiceover, penting untuk menyampaikan kalimat penegasan yang jelas, menyertakan call to action yang konkret, dan menekankan dampak positif dari perubahan yang diusulkan. Dengan demikian, kita tidak hanya mengajak audiens untuk memahami isu yang ada, tetapi juga menginspirasi mereka untuk berpartisipasi dalam mewujudkan visi bersama demi kebaikan masyarakat. Melalui advokasi kebijakan yang efektif, kita dapat menciptakan lingkungan yang lebih baik dan lebih adil bagi kita semua.